Witam serdecznie w Szkole Gotowania Pozytywnej Kuchni. Dziś pokażę Wam, jak ugotować jajka w koszulkach. W małym rondelku doprowadzam wodę do wrzenia, następnie zmniejszam ogień tak, żeby delikatnie bulgotała. Świeże jajko rozbijam nad rondelkiem i wrzucam do wrzątku z jak najmniejszej wysokości. Bardzo ważne, żeby jajko nie było stare, ponieważ wtedy białko rozleje się dookoła po całym rondelku. Świeże jajko ma białko, które trzyma się ściśle wokół żółtka i dzięki temu jajko będzie miało koszulkę. Delikatnie zwiększam ogień i gotuję jajko przez 2 minuty. Na koniec wyjmuję łyżką cedzakową i podaję z ulubionymi dodatkami. Po więcej porad kulinarnych i przepisów zapraszam na www.pozytywnakuchnia.pl i życzę smacznego!